Хъуыддаг дӕр фыццаг хъуамӕ уыцы хохросо, фӕлӕ мӕ опыты мидӕг се исы, мӕнмӕ гӕсгӕ алкӕцы спортсменӕн йӕ бон нӕ вӕййы уыцы хӕс райсын йӕхимӕ ӕмӕ сӕмӕй тренеры куыст райса, сывӕллӕтты бӕрны босо, ныййарджыты бӕрны босо ӕмӕ уыцы хӕс кӕронмӕ кӕна, куыд ӕмбӕлы, афтӕ тренермӕ цы хӕстӕ ӕмбӕлы. Хъомылзон сӕмӕ схъомыл кӕнон, уымӕ фыццагдӕр куыд адӕймаг афтӕ, стӕй куыд спортсмен афтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы хӕс тынг зын у. Мӕ алчи не сфӕразын бойдӕ уыцы хӕс хӕссын. Нӕ, мӕхицӕй зӕгъдзынӕн, ӕз искӕй кой нӕ ракӕндзӕн, мӕхицӕй сӕ борӕн. Мӕ ма сӕ хъомылгӕнинӕгтӕй судан ӕз куыд мӕ бон офтӕн хъусдард дӕттын фыццагдӕр йӕ цӕмӕй мӕ ӕндӕр ма фӕхудинаг кӕна мӕ афтӕ зӕгъӕм нӕхи дӕр, нӕ Ирыстоны дӕр, мӕ адӕмы дӕр. Фыццаг хъуамӕ хи дӕр зона ӕхсӕнады мидӕг. Уымӕн ӕмӕ тренировкӕты уӕлдай ми никӕй бадджын, афтӕ цӕмӕй хуымӕтӕг ӕвзагылӕй зӕгъӕм, ӕвзӕр жюро кӕнӕг йӕхи кӕстӕрдӕр боксер кӕнӕг хистӕр боксер ӕмӕ йӕхи хистӕрдӕримӕ ӕрцӕугӕ зӕгъджытӕ субординаци хъуамӕ хата. Ну, ошо элементарный хъомылджын ма схончӕвдон. Дарддӕр ма джумвӕйн бойдон ноджы кӕй алчидӕр зоны хистӕр карӕй хъомылджын бирӕ бирӕ исолабон дӕр хъуамӕ архайыс ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, каплет точит камень. Афтӕ. Культ походтӕ дӕр нывӕйн бойдок. Фӕлӕ хъыгагӕн фӕстагмӕ дӕр нын уыцы рӕстӕг фӕлӕ ивӕйн бойдо афтӕ. Ахизын бойдам ӕрдзы хъӕбысмӕ дӕр. Ну, тренировкӕ дӕр ӕрдзы хъӕбысы дӕр мӕ ма плюс уыйттӕ дӕр ма вӕйн бойдо ахизӕм. Афтӕ зӕгъӕм, кӕм найын машӕм, кӕм кӕсын бахӕрӕм, кӕм ну, пикник, зӕгъгӕ, афтӕ. Сӕмӕ мӕ ахӕм хабӕрттӕм дис кӕнын кӕрӕдзимӕ сывӕллӕттӕ дӕр, ныййарджытӕ дӕр немӕ расӕмбойдонч мӕ джыз хуызӕй дарддӕр ӕвзӕр хъуыддӕгты мидӕг. Вӕйнбойдофтӕ ӕмӕ соревнованийтӕм чи сӕ ерыстӕм, уыдон сты равзаргӕ зӕгъӕм нӕ. Уыдон сырӕзтысты ерысты сӕвӕрынмӕ. Мӕ боззайнбойдохӕм сывӕллӕттӕ кӕдон ерыстӕм нымадӕй сырӕзтысты. Мӕ мӕносы похудта мӕносы ӕрдзы хъӕбысмӕ косӕн бойдам, уыдон та вӕнч къордӕй нӕ хъӕнӕй нӕ коллектив чистӕм, уыдонӕй. Кӕмӕн куыд сплон вӕйдӕ, кӕй зӕгъӕн ӕй хъӕуы, может, алчидӕр нӕ бохо, фӕлӕ уыдон дӕр немӕ ровсӕнсмӕ сывӕллӕттӕ кӕрӕдзи мӕ хуыздӕр хуыздӕр вӕййын бойдо сахаст уисы хъуыддагы фӕстӕ. Фыццагдӕр мӕнӕн мӕ спорты хосты мидӕг хъомылзонидмӕ хауи ӕмӕ ӕфсы фыццаг зӕгъӕн фӕтк нӕ мӕ у сӕрӕй цӕбо фӕрсын сӕй тыххӕй ӕрбосӕс мӕ бирӕ вӕй сордмӕ мӕсты чидӕр кӕмӕдӕр смӕсты вӕй мӕ хай фӕдыл ӕрбосӕн бойдон сӕмӕй сохур кӕна мӕ мӕстӕ сисон мӕ ныхос нӕ вӕйн бойдофта сӕй тыххӕй ӕрбосыдта мӕ рожуры Сын алхатт зӕгъӕн, уыцы мӕсты кӕсӕй дӕ уды мидӕг уый фӕдыл кусы, уӕд ды спортсмен никуы суыдзынӕ. Ды уыдзынӕ уӕд ӕхсӕнадӕн фыдбылыз, ӕндӕр ницы уыдзынӕ. Мӕ цӕ цъусгай-цъусгай афтӕ рымборын кӕнын байдыдтон, стӕй сын зӕгъын, мӕнӕ мӕнӕ базыдтон ингы фӕхылдӕ. Афтӕ ну куыдӕй зӕгъӕм. Ин вӕйн бойдовмӕ дӕ Ахӕм адӕмы хсӕн бахауджы ӕмӕ дын дӕр гӕнӕн нӕй, уӕд дӕ ӕмбарын у, фӕлӕ хыл дӕхуыдтӕг ссарай ме агурай мӕ дӕхуыдтӕг сырин кӕнай мӕджы фыдбылыз агурай, уӕд ахӕм адӕм нал баззайынц мӕнмӕ уыдон. Кӕнӕг хъуамӕ мӕ фӕткыл сӕвгӕ мызын сызурын кӕнӕг та хъуамӕ уарза. Уый тыххӕй ис уӕлӕ ерыстӕ, уый тыххӕй ис уӕлӕ бирӕ фӕлварӕн бынӕттӕ ӕмӕ уыцы тых хъуамӕ равдисӕм уырдӕм. Нӕ тых хъуамӕ ссӕуа уыцы ерыстӕм, нӕ фӕлӕ мӕ венгер мӕ адӕмӕн сӕ адӕмы джиздӕр афтӕ зӕгъӕм. Мӕнӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, вӕййы ахӕм сывӕллӕттӕ, вӕййы ахӕм ныййарӕгмӕ зын вӕййын бойдау сӕрӕй, шолынмӕ рывӕндын бойдонынч. Фӕлӕ джи ахӕмтӕ ӕмӕ мӕн хидӕр мӕ рогӕй зонынч, ахӕм адӕм дӕр бакӕнч сӕ сывӕллӕтты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ убыты лывӕндынч, мӕ нӕ лывӕндынч, мӕ уый стыр хӕс у тренерӕн. Афтӕ зӕгъӕм, мӕхи сывӕллон ӕз дӕр куы бакӕнон искӕцы ахуыргӕнӕндонмӕ спортивон секцимӕ дыл мӕ сывӕллоны вӕнын кӕронмӕ. Куыннӕ лымӕн дӕр, ӕз ӕз кӕнгӕ дӕр нӕ бакӕнджын. Ӕвӕццӕгӕн мӕнмӕ дӕр афтӕ сты сахастмӕ, уый тыххӕй бакӕнджытӕ сывӕллӕтты. Афтӕ ерыстӕм куы сӕмбӕлдой дӕр уыцы дард фӕндагыл фӕмбойдуам мӕ афтӕ нӕ фӕрмӕст Зӕуджыхъӕуы ноджы дарддӕр. Бӕймӕ къуырийонг дӕр баззайӕн фӕндагыл. Мӕ уыцы бирӕ рӕстӕг вӕмбойдуам мӕ ёс рӕстӕ вӕмбойдуам мӕ сывӕллон йе мод мӕ фыды сюрьёз нӕ вӕйм мемӕ сос вӕмбойдуам. Мӕджы уыцы вӕндон жинот кӕнын мӕ гӕсгӕ ниорӕг дӕр фыццаг ерысты фӕстӕ гӕнимӕ сывӕллон мемӕ озгӕ дӕр ма рог кӕна. Ӕрмӕст мемӕ нӕ, фӕлӕ иннӕ тренерты куы дӕр бон рог кӕна, иннӕ тренерты дӕр афтӕ иуылдӕр мӕнӕ мох чистам нӕ къорды нӕ тренерты мӕнӕ мӕ фӕтк мӕ спорты мидӕг чи кусӕм, нӕ спорты мидӕг уыдон иуылдӕр кусынч зӕрдӕ ӕмӕ алчидӕр вӕнди сывӕллонмӕ. Дӕр цъус нӕ рожибош куыдтон, офтӕ кӕм ерыстӕм дӕн, кӕм сырды фӕндагыл дӕр мӕ фӕндагыл мын ницы опыт мӕ нӕ тыхсын. Лично сӕйрагдӕр мӕхӕдӕг нӕ тыхсын. Эн yani сывӕллоны йӕ хъуамӕ мадмӕ фыд рорвитын сывӕллоны кӕй зӕгъын зӕрдӕ хсайы, уый дӕр у, фӕлӕ вӕндгӕ куы нӕ хъуамӕ кӕнай. Ӕвӕндонджинадджы куы нӕ, уӕд уым куыст дӕр нӕ уыдзӕнис. Имиог ӕвзаг куы нӕ ныййарӕгмӕ тренеры астӕу, уӕд ым куыст нӕ уыдзӕни ӕмӕ ӕз ӕй куы хъомыл кӕнон мӕ та стӕй мӕнӕ Ростовон ӕрцыдис, ӕз мӕ тых бахорз кодтон. Мӕ естественно, нӕ мӕ сывӕллоны нӕ кӕнын. Мӕн ма мӕ сӕмӕ кӕныс. Кӕд дӕ нӕ фӕнды мӕ джодимог сорозун, кӕд дӕ нӕ фӕнды мӕ спортсмен сорозун, уӕд ма мӕ сӕмӕ кӕныс. Мӕ джусы фыццагдӕр у мӕнӕ ашы форстӕн йӕ сӕйраг ӕмбарындзинад ныййарӕг ӕмӕ тренерӕн. Мата куыд ӕндӕргӕнӕнджынӕй у. Куы нӕ тыхсай, уӕд то дӕ куыст зӕрдӕ нӕй, дӕ куысты мидӕг зӕрдӕ куы нӕ нывӕрай, ӕдджы носӕн ӕгъӕлмӕ кӕс, фӕттын тыллӕг дӕр нӕ родджын ис. Мӕ дӕ кӕд фӕндыс ӕмӕ иджы уиой, уӕд то хъуамӕ тренировкӕтыл бакусай. Стӕй ерыстӕм куы ссӕуай, уӕд то уым дӕр йемӕ хъуамӕ уай. Мӕймӕ куы нӕ уай, уӕд тоджы уый сывӕллон нӕ рамбулджын. Йӕ 90% нӕ рамбулджын иси. Мӕ имӕ хъуамӕ тренеры куыст, мӕ сывӕллоны мӕнӕ ерысты мидӕг уыдон хъуамӕ иу. Мӕнмӕ афтӕ зӕгъӕн любой тренер дӕр зоны, сывӕллон куы рахизын бойда, уӕд йемӕ, ды дӕр дӕ йемӕ. Бирӕ хатт Афтӕ вӕймӕ къовермӕ дӕр бахизын бойда. Мӕ адӕймаг йӕхӕдӕг ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакӕны бойда, афтӕ дзырд ӕвӕйын бойда. Эн хъуамӕ жюры мӕнмӕ ныв зыны нӕхъӕнӕй. Хуыздӕр мӕн ӕз хъуамӕ жюрын хъӕуы саразын фылдӕр. Кӕдӕй йӕхӕдӕг дӕр зоны, фӕлӕ ӕз дӕр хъуамӕ жюрын амонын ӕй, сӕмӕ йӕ рӕстӕгыл сараза ӕвсыпълюм. Кӕнӕг ушыпълюм арӕзт куы нӕ рцӕуӕд, гӕнимӕ ахӕм випойтагъд фембӕлд. Алчидӕр зоны, сӕ куыст бакӕны, мӕн сӕ тыхтӕй, мӕ сӕ хъуамӕ равдиса. Ерысты мидӕг ахӕм ӕз сывӕллонӕн нӕ зӕгъдзӕн, мӕ сӕ нӕ зоны, ахӕм цыдӕр домын. Сӕ зоны, сӕ опитыни, сӕ куыст бакодта, мӕнӕ басӕттӕ кодтам, хӕсы куыст хъуамӕ равдиса. Дӕр же ницы домын. Мӕ уыцы куыст куы нӕ равдиса, уӕд ӕй ӕфхӕргӕ дӕр бакӕндзӕн. Вӕй ахӕм сывӕллӕттӕй мӕ жюрис ерысы мӕнӕ тохы мидӕг нӕ архайы. Мӕ дам нӕ хъусы. Уыдоны, конечно, стӕй сӕ афтӕ зӕгъӕм, ӕвзагӕй сӕ бафхӕрын байдӕн. Ну, хъуым афтӕ жюрис, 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 жюрис. Ёсын хъуамӕ мӕ хъуамӕ бамбаро. Кӕд ӕнӕ бамбаро, адыжей, уый уый сылгоймаг нӕма исон бун дӕр ошӕвджимӕ та фӕстӕмӕ афтӕ бакӕнджынис. Уый тыххӕй зӕгъын мӕ тренермӕ спортсмены ӕхсӕн хъуамӕ кӕрӕдзи хъуамӕ ӕмбарой, хъусой. Афтӕ вӕййы мӕ архайды мидӕг мӕ Ахӕм позици вӕмбойдовтӕ, зӕгъӕм, йӕ хъустӕ зонут, куыд стовтӕ, мӕнмӕ нӕ зынынч, мӕ не мбарын, мӕ ныхасӕн нӕ хӕццӕ кӕны. Уый ӕндӕр цыдӕр у, фӕлӕ ӕз специально ахӕм ракурсы ссарын байдон, кӕд фадат вӕмбойдӕттӕр мӕ бынатӕй сыстын, мӕ сывӕрын къухтовтӕ ӕмӕ именно мӕ ныхас сӕуа йӕ хъусмӕ бахӕццӕ ныхас. Мӕ иннӕ ныхӕстӕ чи не мбары, та ихот ма гӕнӕн и раттун фадат, цӕмӕй рахиза соревнованийтӕм ерыстӕм, фӕлӕ кӕд нал хъуса, уӕд ӕй yani сургӕ ма кӕнун, фӕлӕ хъусдардта нӕ раттӕн, мӕ йӕхӕдӕг бамбарджын сты, уый спорт адӕймаг нӕ. Фылдӕр рӕстӕг мӕнӕн ис дӕтгонд спорты мидӕг боксӕй. Боксы мидӕг ӕртыккаг къласмӕ сыдтӕн, йӕ бахаудтӕн иджӕх тренермӕ, Жаттиаты Султанмӕ. Мӕ мын радта тынг дзӕбӕх скъола боксӕн. Тынг дзӕбӕх скъола. Ме мӕ чи тренировкӕ кодта, уыдонӕн дӕр. Иууылдӕр уыдыстӕм, чи баззад, афтӕ хорз спортсментӕ. Стӕй цъусгай-цъусгай, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕхи Хуссар Ирыстоны къордмӕ бахаудтам, афтӕ сӕйрагдӕр къордмӕ, нӕ сахъаты хсӕн нӕ рестӕм райдыдтой кӕнын. Стӕй фӕстӕ та Тедеты Алик мӕ Дадиани Вахтанг уыди. Дыууӕ тренеры уыдысты, уыдоныл куыстой Гуырдзыстоны ерысты афтӕ первенство Грузийы там турниртӕ дисолхуызон нӕхимӕ дӕр, Гуырдзыстоны дӕр. В общем, я основной костяк афтӕ схонӕм бокс уыди. Фыццаг классы та зыдтӕн борбомӕ. Вольный борьба дис второй школы дзӕбӕх ахуыргӕнджытӕ уыди, тренертӕ уым дӕр. Тадтаты Альберт уымӕ сыдтӕн хъӕбысыхӕстӕй. Стӕй куыддӕр афтӕ рӕзыди вообще мӕ боксмӕ бахаудтӕн. Стӕй райдыдта сӕ дуг хӕццӕ кӕнын. Ӕстӕм азы та 1900 ӕстӕм азы ӕвдист Колмеурни общество Колмеурни афтӕ хуындис. Мӕ вообще спорт залы мидӕг ӕрбакодтой восточные единоборствотӕ. Йӕд ома ус схуыдтой. Уӕддӕр нма строгий уыдис советон дуджы. Мӕ спортивон оздоровительный схуыдтой ушу, фӕлӕ на самом деле боевой-тӕ уыдысты. Просто ӕмӕ хицауадмӕ дӕр ӕмӕ уый та уыди Болотаты Вадим. Рсӕвгӕ лӕппу уыдис, Уӕрӕсейы ӕрцыдис уырдӕм. Сӕйрагдӕр уый тыххӕй цӕмӕй ацы спортӕн йӕ хуыз вид спорта сразвивать кӕна. Мӕ акуыста Джиоз мӕн дӕр куыддӕр хабӕрттӕм нӕ йын цауагътой спорты хохы мидӕг. Фӕстӕмӕ рысморщыдис. Ӕз параллельно отрывка кодтон, боксӕй дӕр отрывка кодтон, мӕн дӕр отрывка кодтон афтӕ. Стӕй фӕстӕ райдыдтам каратэмӕ рахызтӕн. Йӕ отрывка кодтон Хъуылымбегты Мишикмӕ, Схуырботы Шурик Александр, афтӕ Шурик хуыдтам. Мӕ дыууӕ отрывка кодтон, стӕй уже Хъуылымбегты Мишикмӕ баззадтӕн каратейӕ. Уый фӕстӕ уый дӕр йӕ хабӕрттӕ хорз нӕ цыдысты, куыддӕр ма Тедеты Сосланмӕ вообще хӕст дӕр цыдис, афтӕмӕй уый кӕм отрывка кодтон, куы кӕм афтӕ Тедеты Сосланмӕ дӕр отрывка кодтон. Стӕй уыдӕттӕ уже тынг ссарынц. 91 второй уже хӕст куы уыд, никӕвдӕл уже уыдтӕн. Мӕхицӕн ӕмӕ хыл райдыдтон кусынмӕ. Ӕрмӕстдӕр иунӕг отрывка кодтон, иу лӕппутӕн дӕр зыдтон, кӕй зыдтон, кӕм отрывка кодтон, уырдӕм сӕ ӕрбасыдмӕ сӕ бакусӕм, фӕлӕ бирӕтӕн не вдӕлдис. Ну, афтӕ лӕг йӕхи иунӕгӕй фӕкуыстон тынг бирӕ. Стӕй рӕстӕг ӕрцыди 96 азы. Мӕнӕ наша нал дам каратэ, нал дӕр вообще восточные единоборствотӕ куы дӕр нал уыдис. Стӕй нӕм нӕуи дӕр сывӕллӕттӕ тынг сух уыдысты спортӕй ахаст. Нӕвӕдзи 6 азы ӕрбакодтон фыццаг секци традиционный каратэ спортшкола кӕй фӕзӕгъӕм, ӕркодисы сӕйраг абон афтӕ хуыйны. Мӕ райдыдтам уже. Традиционный каратэ фӕдрайвка кодтам 2 аз, даже 3 аз. Сте фыццаг ерыстӕм азадыстӕм, нӕвӕдзыстӕм азы. Июнь мын ис Зӕуджыхъӕуы Таймаз Тигр мӕ мӕ фӕхуыдта фыццаг ерыстӕм. Ядадис эрендари хуыйны ветводау, вьетнамский вид спортау. Мӕ уым къухӕй дӕр сӕвӕнч, къухӕй дӕр, мӕ ма хъӕбысӕй дӕр хӕссынч. Мӕ мох сӕрӕй мо хъӕбысӕй нӕ хӕсдыстӕ, фӕлӕ фыццаг ерыстӕ куы ныччыдыстӕм, уӕд бакастӕн мӕ мохсы хохыл лӕудыстӕм. Мӕ ма Ӕмбӕлтты уыдон уже райдыдтон уже аше смешанные единоборства цъусгӕ Мӕ мӕхӕдӕг афтӕ зӕгъӕм, что ӕз ерысӕмӕ кусын иртӕмбӕл кодтон мӕхӕдӕг. Мӕ боксмӕ каратэ бой кодтон, плюс ма борбой навиктӕ ма дис уыдон цъусгай цъусгай райдыдта цыллӕг кусын афтӕ. Мӕ ӕртӕмбӕл кодтон, ӕз мӕхи кой кӕнын, иннӕты кой нӕ кӕнын. Мӕхӕдӕг шы кусын Мӕ результаттӕй сӕ бони дӕр ӕхӕдӕг уынут. Травма, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыд фӕндиа дӕр рӕстӕ, фӕлӕ травма ӕндӕр ис, ӕндӕр мӕ ӕндӕр хуызы студон дӕр. Ис нӕм специальный средства защиты хуыйнынчынаг, цӕмӕй ма основной сылгоймагӕн йӕ сӕйманы травмӕйы тыххӕй скӕнын байдзӕн чысыл ахӕм зондӕттӕ, цӕмӕй травма ма райсой. Фӕлӕ къахы травма, къухы травма уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон вӕййын байдзӕн. Чызджытӕ дӕр мӕм ссӕуы, астӕккӕ дӕр нӕм ссӕуын чызджытӕ, ссыдис мӕм Ирозмӕ дӕр. Ахӕм сылгоймаг кӕсы фыццаг хатт мӕн аше смешанные единоборствотӕй мӕ мӕнӕн Хуссар Ирыстоны чи выступать кодта, чи хӕссыдис дыгъуызтӕй у Викторияйы ном, Вика хонӕм. Мӕ фыццаг Дзӕуджыхъӕуы чемпион дӕр, Уӕрӕсейы чемпион дӕр. Ӕз йӕ ӕмбӕлд ромбылдты дын ӕрхъуыды кӕнын йӕхимӕ хъӕр фӕжуры тӕхуыздӕр ӕжуджи мӕ даже ахӕм зындгонд спортсменкӕтимӕ ӕрхуыдта Зӕуджыхъӕуы уыдонӕн ӕртӕккӕ тынг бӕрнон бынӕтты хсӕн чи ӕмӕ уыдонӕн сӕ сӕ выход хуыздӕр у Уырысмӕ дӕр алыхуызон спорты хосмӕ дӕр хуыздӕр ӕддӕмӕ цӕуын хизӕн хуыздӕр махӕн цъус кӕм нын паспорт нӕ уыдис, кӕм сымӕ сӕмӕй Уырысы чемпионаттӕм хизой тыххӕй хъуамӕ Уырысы паспорт Уырысы кӕй зӕгъын гражданин хъуамӕ уой. Мӕнӕй чидӕр хъуыддӕгты фӕкъуылымпы кодтой ацы хабӕрттӕ. Нӕ, олимпион, куыд олимпион хуыз спорт афтӕ нӕу, фӕлӕ ис дунеон чемпионаттӕ сӕмбӕлдӕуа. Махӕн Вӕйн ӕстӕггӕн сырӕзтис Хуыцауы фӕндӕй тынг джах вид спортау. Хуыйны все стилевое карате, ма все стилевое карате мидӕг ис бирӕ хуызтӕ. Мӕ джиу именно мӕнӕ полный контакт кӕсы, кӕм ис хъӕбысӕйхӕст, кӕм ис къухӕй сӕвӕн, къахӕй сӕвӕн, афтӕ грубо зӕгъӕм. Ис ма ноджы алыхуызон болевой удушающий приемтӕ, афтӕ зӕгъӕм, партеры. Мӕ у тынг динамичный спорт у. Кӕсы спорт ӕстӕй дӕ бон у ис нӕм ӕрхӕн фылдӕр сӕмӕй сывӕллӕттӕ, но мӕнӕ таусы документты тыххӕй сӕмӕй цына Уырысы гражданин граждантой мӕ сӕвӕм Уӕрӕсейы дунеон Уӕрӕсейы чемпионаттӕм сӕм дунеон чемпионаттӕ сӕм ацӕн сомбон мастерский книжкӕтӕ радтой кандидат мастера спорта, мастер спорта сывӕллонӕн сӕмӕй сомбоно фӕндаг дарддӕр уыцы книжкӕмӕ куы мастерский книжка. Алчидӕр зоны мӕ зӕгъӕм ахуыргӕнӕн бынойдмӕ сӕвӕллонмӕ уӕлдӕр или спорты хохыл, или мӕнӕу ӕфсӕдты хохыл уӕдын уыцы мастерский книжка бирӕ ххуыс кӕны. Стӕй фӕстӕ куысты фӕдыл дӕр куы ссӕуис куыдӕм. ӕфсӕддон хоххолад тынг ӕххуыс кӕны шея мызмӕ, шея ушы Even ныхасӕй зӕгъӕм, спортсменмӕ дӕр хуызӕн сӕстӕй кӕсын бынонджӕттӕ, сте дӕхуыдтӕг дӕр дӕхи хуыздӕр куы вдисӕд, ноджы хуыздӕр охостыджи, ноджы хуыздӕр джин имиок шорды мидӕг тынг пойдо. Уый иу дополнять кӕны. Офтӕ гӕнӕн зӕгъын мӕ техникал кусаймӕ. Мӕ техникал ку кусӕдта просто физика ацалкӕнджы стохтӕ зӕгъӕм. Физика дан куы та дан охам медженис ма физика дар джени да соперника ма техника дар ма просто мӕнӕ спортсментӕ куыд фӕзӕгъын бойдан фӕхъазджин дӕм куыта. Сӕрымагъзлай дафта фӕхъазджин ма да фӕджиӕг кӕнджинс. Дуӕтӕ дӕр мхузон хъуамӕ ссӕуой, физикал дӕр хъуамӕ кусӕм, техникал дӕр хъуамӕ кусӕм. Én кӕд спорты тыххӕй журӕ мӕ фыццагдӕр тренировкӕтӕй мӕ домӕнджинад у дисциплина. Дисциплина тренировкӕты куыннӕ мӕ даже спортсмен исорды мидӕг йӕ боны график офтӕ жесткий куыннӕ отче спортсмен не срӕзджинис. Тренировкӕтӕн алчидӕр зоны сывӕллӕттӕ. Тренировкӕтӕм нӕ фӕлӕ спортшколамӕ ӕрбацыдтӕ, мӕнӕ къӕсӕрмӕ бахызтӕ, йӕ къӕсӕрӕй бахызтӕ мидӕмӕ. Мадӕр хъуамӕ зивӕджгӕ уила, мадӕр сбадтимӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы йӕ тренермӕ. Дивантӕ джис, уазал нӕ, сбадутмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсут. Мӕнӕ мӕнӕ исчи рахъаст кодта, уӕд иу хатт, дыууӕ хатт мӕ сӕрибар дӕ, дӕ номер башайсти. Башатта зыджан ӕви тренертӕй чи рбаша схызтыстут, раивтат, сбадтыстут ӕнхъӕлмӕ кӕсут. Фыццаг йӕ райда тренировка мидӕгӕй нӕ райда, фӕлӕ райда мӕнӕ уымӕй уӕлдӕр дӕр хӕзарӕй райда фыццаг. Хӕзарӕй ургӕ райда ӕмӕ сывӕллон ӕрбасӕн байда бирӕ хатт хормагӕй. Мӕ хъаст кӕнын мах сӕр ис сӕр зилы иу кӕны нӕ кӕны. Алы хатт дӕр фӕжурын байдан. Шалынмӕ ӕрбасӕу тренировкӕтӕм уалынмӕ 2 сахат раздӕр хъуамӕ бахӕрай. 2 сахат раздӕр дон баназай. Сымбӕлы хӕрдмӕ бакӕнай. Дӕхи басӕттӕ кӕнӕ тренировкӕмӕ. Ӕрмӕст афтӕ нӕ тӕпсул татымбыл кодта, виппайд фӕлизӕс. Нӕ, уже хъуамӕ даже райсом куы сыстад, уже хъуамӕ хъуыды кӕнай дӕ тренировкӕ рабон хъуамӕ засӕуын мӕ бакусон, саразон, мӕхил бакусон сӕмӕй сырӕзон. Афтӕ нӕм ӕрбасӕ тренировкӕмӕ, джы бирӕтӕ вӕййын байдохӕмтӕ ӕмӕ холодный отношение афтӕ зӕгъӕм. Иу хатт, дыууӕ хатт мӕ фӕзӕгъын, чытыджы хъаст вӕййын байдон, уый астам сӕ мӕ сывӕллонмӕ дам. Афтӕ уымӕ дам саройнӕгтӕ ӕмӕ сӕ куыд дынгӕджы фӕусы тренер, дӕ сывӕллон тренировкӕтӕй йӕхи ницы вӕнен кӕны. Нӕ архайы, нӕ не фӕнды сӕмӕй сахуыр. Иннӕ саройнӕгтӕн кокерунмӕ им куы нытъравма куы фӕнад уа, уӕд стыр сӕвджӕмӕджы мӕнмӕ журджин усы не офтау. Уый тыххӕй зӕгъын мӕ йӕ сывӕллонӕй тревка райда уже райсом сыстопта уже дӕ сӕрым тревка хъуамӕ башай сӕттӕ. Жаумӕ сӕттӕ нӕ, фӕлӕ хъуамӕ дӕ сӕры мозы хъуамӕ сыгъдӕг кӕнай сӕгӕлон хъуыдытӕ хъуамӕ башай мӕ бакусай дӕ тренер дын сжуры ӕви. Стӕй сын тревкайы фӕстӕ раттын байдон рӕстӕг. Én мӕ зӕрдӕмӕ сӕ тревкайы фӕстӕ ис дополнительно баззадтӕн ӕй куыстон. Адонӕн дӕр журын. Дӕ зӕрдӕмӕ сӕ дӕр сӕ сами тынг сывӕрдзы, сами джахпрем сывӕрдзы. Саразут сӕ. Бирӕ рӕстӕджы вӕййын байдон. Джы бирӕтӕ баззайынц, бирӕтӕ сразу ализын байдан. Это по-разному бывает байдайын. Спортмӕ хъӕбысӕй нӕмӕнгӕй уый Энджи сохамтӕмӕ кафгӕ дӕр кӕнынц, уый дӕр тынг сӕ мӕ зӕрдӕмӕ. Ӕз мӕхӕдӕг тревко дӕр кодтон, мӕ нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндон дӕр ахуыр кодтон. Мӕ уыцы дыууӕ бон дӕр мӕ сух кӕнын, уӕддӕр цыдӕртӕ ныв кӕнын байдон, фӕлӕ фылдӕр рӕстӕг уӕддӕр спорт исӕг кӕй зӕгъӕн ӕй хъӕуы. Мӕ джис раздӕр уыди афтӕмӕй джиз дордтой, тренертӕ джиз дордтой, мӕнӕ уырдӕм нӕй гӕнӕн, ӕрмӕстдӕр хъуамӕ ма ссӕуай. Ошешедарыз найт кӕнӕм, нӕ приветствовать кӕнӕм ӕмӕ озма сывӕллон ум дӕр бовра бун ровгъдӕй мӕ сӕ бун ровгъдӕй турдӕм сӕ нымогӕццыл озма я Инге nimem mese ose ma jezerda szechom stimol se ofter vein boydon Сывӕллӕттӕ мӕ фӕнды зӕгъын, кӕд ровзӕрстаты спорты бадыл хъуамӕ ныххӕссат, мел кусат. Мӕнӕ уый жюрӕн возраст уже 14 летмӕ схӕццӕ кӕд хъуамӕ лӕмбынӕг ныххӕсса. Афтӕ ма ролис-болис кӕна, уый уже рӕстӕг нал, даже дыууадӕсӕй дӕр, 12 летӕй дӕр, афтӕ. Кӕнӕ ролис-болис кӕнын бойдон, уый онг цӕнӕ джиздоны фӕлӕ ерыстӕм, исчи дзӕбӕх сывӕллӕттӕ мӕ ерыстӕм цӕ кӕныс. Мӕ нал все, бон равагъд у мӕ цъус, иқамала бун дӕр кусы. Бирӕ ерыстӕм фӕсӕттӕ кӕнӕм мӕ вӕн бойдамы бун дыууӕ хатт дӕр трифо кӕнӕм бойдам. Мӕ уый фӕнды зӕгъын, кӕд рӕвдздӕр статус или аивад кӕнӕ зарды хох кӕнӕ нывкӕнӕн хох кӕнӕ кафты хох кӕнӕ спорт, уӕд ыл хъуамӕ ныххӕссат, мӕ аразат кӕронмӕ дзӕбӕх, сыгъдӕгмӕ удджынӕй афтӕ зӕгъӕм. Кӕнӕ результат никуы уыди.